الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض يتبوأ منها حيث يشاء. نصيب برحمتنا من نشاء ولا نضيع أجر المحسنين. إن الأبرار لفي نعيم على الأرائك ينظرون. تعرف في وجوههم نضرة النعيم يسقون من رحيق مختوم ختامه مسك. ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. صدق الله العلي العظيم. Temaşakar ezîz, çun şima xeyr, Murad TV ra ma yona bernamo newe de hê huzur şima. Ena dersê tefsîrî de ma bin viristê Qur'onî de ma onîyenî derheq meselê zewacî, derheq bextweştê zewacî senî virazîyena, ma pê çimon Qur'on ra ma onîyên û ma îzah kenî înşallah. Daha meyman ma, meyman qedirgiron ercayê, ma dawet ke îtîyat, Burhanettin Hoca, Ustaz ome, eka Ustaz ma bîn, Nurettin Kaya, Mala Nurettin Kaya zî heliknayen, ma dawet kerdîyen. Pers ma tira estî, ma ay persu gore ma tira îzahat wazên. Ustaz Burhanettin da, ti hîna xeyr ome. En bername çîke, neşir ke, îcra ke, ke Zazakî ma qayl kên. Înşallah. Malum şima, Tirkîya Zazê, dinya epey Zazê est, yanî gelek yo nufus est, nizdê, qismêk vun 5 milyon, qismêk vun 7 milyon, qismêk vun 10 milyon, qismêk vun 15 milyon. Feqet ma nêzun, feqet Tirkîya, Tirkî Kurmancî ra pey en zon, çî, en zon xeber dîyen Zazakî wo. Ewropa de zî nizdê milyon nîm Zaza esto. Ma Zazakî hem qayl kên hem bisilmonê, Zazê tira îstîfade bikirî, hem zî zon Zazakî pê ver bidîyo. En faydeyî zî esto. En zon Allay o, ma gereka, ma dest ra ome, ma en zon xwu bipaw. Mala Nureddîn zî ome. Lo mi qebat mekir. Ustaz Mala Nureddîn, ti xeyr ome. Xeyr mond bi selam, qisur monin ci. Şarj telefon mekîn qidîya. Ma ard heton şarj kerd, heton emin kerd, axir heton telefon xwu ez nizona çira nêben, yanî gon bidir. Belê. Ma Burhanettin Xoce ra dest kên pê. Hocam, zewac de, zewac ki va vercu nikah yen vîr. Zewac, kilît yi nikah. Nikah, ehemîyet nikah zewacî de hem qe cinî hem qe cumyerdo ehemîyet yi çin o? Yanî çira nikah lazim? Bê nikah yo zewac ben, niben, bibse seben, pê nikah çi fayde tira virazyen? Ti enî ser binê ene çîyo ma, cono ma, ma îzah bikî. Malum şima en ser peyn en dinya de, en qede yo çi esto? Sankî zewacî ser kifto ma de yo bareko giron. Mala Abdullah, en behs ser, nikah ser, eger bîyor tu vîr se hefte û vîyert, ma en ser hera hera ma xeber da. Belê. Ayra ma hone tekrar, ma tekrar nêkin behs. Mîkrofono tu de zêd îzahat niviraz, kerem bikir. Nikah ser ma xeber dê, ma bawerî û dîndarî û qîmet muşterekun ser ma xeber dê. Heskerdiş ser iz ma hefte û vîyert, çunkî yo saet û nîm, 2 saet yanî bername ma dewam kerd, ma nikah epey ser xeber dê, ayra o ma hîn hone ayê tekrar nikên. Er in hefte sadece mi şima ra vatib, yanî ez yo şêrê Mewlana hesta derheq heskerdiş, tesîr heskerdiş. Yanî heskerdiş heqîqeten çi tesîr mucîzevî vîyerin Qur'on de zî yanî. Wextig yo xirabe bi yo hole wextig def bikirse, yo duşmen sinî bin dost, inê ser ma xeber dun, riayet yanî edeb û terbîye û xeberdayîş zerrê kîyê di yanî cinî cumyerd çi qede yo bînon id yanî xîtab bikir, çi zon, çi edebîyat, edebîyat zerrê kîyî gera çi qedo, îtya en xusus id ez texmîn kerd kemune esta, yanî o letafet, o zerafet, o edebîyat, o qal, qisê weş, yanî qulu qewlen hesena, qewlen leyyina, qewlen belîga, îtya ez texmîn ken aîlun ma d, famîlun ma d kemune esta. Ine ser înşallah sêdê ma ercaya Mala Nureddîn wizik yanî îzahat virazon. Ayê behs bîn iz, îrtibat zerrê kîyî, yanî îrtibat muhîm, sofre muhîm, îrtibat neslon yo bînon ser ma binê xeber bid. Yanî yo aîle sadece yo cinî cumyerd têna nî, aîle ma d bayk iz aîl o, deyk iz aîle wa, heta pîrik iz, pîrik ve pîrik. Yanî wird iz, yi zî çîz, yo qism aîle teşkîl kên. Ama êr aîle ho bin qicik, yanî heta o mefhum îslamî, mefhum aîle, yanî ho bin qicik, ho mefhum xwu kön vîn. Ayê ser iz înşallah ma binê xeber dun. O hot bîn ez, yanî ma tirkî d Mala Nureddîn binê îşaret ke, cinî cumyerd meselan îtîmad ve o îtîmad wextig yanî ser yo şîya ra veya îtîmad nêmendse, heqîqeten zerrê kîyî d yanî yo darbe girotse, aîle dewamkerdiş yê bin zuar, enê ser înşallah ma xeber dun. Ama muhebbet muhîm, verg enê ma dest pê bikir, di heb ayetun ma winen Qur'an-ı Kerîm ra, Sure Rum id Allahu Teala vun, ayet 20in id veya 21, Bismillahirrahmanirrahim. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليه وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. إليها. Yanî uca إليها, çünkü wirdiz zewc, nefis şima, yanî cînek îta tabii ki daha ziyad muxatab a, sebebik heme muxatab îta إليها, çünkü sukunet temin kerdiş zerre kîyîd, neqş ve rol cînek zaf o sey cumîyerd. Ve hedef verîn zewac Qur'an-ı Kerîmî sukunet, huzur. Yo bînon cinî û cumîyerd, yo bînon sukunet bid yo bînon, huzur bid yo bînon. Yanî aramiş, rehatî, ruh, rewan yo bînon ir temin bikir. Ayet en qeda vun. Yanî ayetun Allay ra, îşaretun ve nîşone Allay ra yoz ena wa ki cins şima ra. Şimar, yanî çift, çut viraşt. Ve pê çutuna, pê ombazuna şima huzur ve sukunet vîn. Bînatê şima d rehmet, bînatê şima d şefqet no rue ve enizik, yanî ê însanîk fikirîyên, ê însanîk wahar tefekkurîyê, inînir, yanî yok delîl o, yo nîşane o pîl, qudret Humay ra yo nîşanêko, yo delîlêko pîl en muhebbet o, en şefqet o ve en sukunet. Ve enê ma bizun. Derheq enê de eger wextik ma wazên mutlu, ma wazên weşbext ib, ma wazên kêfweş ib, yanî enê ser reçete est. Humay zaf çî vat, Peyxamber aleyhissalatu vesselam zaf çî vat. Meselan yo teşbîhêko zaf rind Qur'anê Kerîm virazîyon semê cinî cumîyerd de, هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. En çîyo nizdîyê înson çin o, înson kinca gön pira. Yanî cinî û qic û bayk, bira û way veya bira û bira, en qede cir yo teşbîh nomo viratiş veya yo temsîl. Ama cinî cumîyerd sey yo kinc yo bînon ir, yanî teşbîh ke, هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. Kinc se kena? Kinc ma xemelnena, ma kena rind, eybun ma kena vîn, ma serd û germ ra mehfize kena. Yanî cinî cumîyerd gera yo bînon ir o qede, yanî mehfize bikir, sey yo kinc huzur bid yo bînon. Ay ra Peyxamber aleyhissalatu vesselam bu wextik derheq yo cinîya salîha veya derheq yo cumêrd salih di heb mîsalon dun. Bu cinîya salih wextî mêrdê teber ra ome zerre kî, yanî bi rû weş a, bi rû wîyayîş a, rû akerde wa, yanî şuêr vera yi. Ve wextik mêrdê yi bon tira, yanî xem xusê xwu, derd keder xwu, xwu vîra bikir. Yanî pê yo surur, pê yo, yanî şayî xwu d vîn ve emanetê yir riayet bikir. Yanî huzur id veya xiyab id. Ama semê cumêrd ez Peyxamber aleyhissalatu vesselam vun. Wextê cumêrd teber ra yon zerre kî, vun wa pê lingun çomurênuna veya pê lastikun çomurênuna nêr zerre kî. Ya Resulullah, lastik çomurên çinê. Cumêrd, yanî ho teber ra, ho mîn milet id, uca qoxeyî bin, belke esabî xeripîyo, belke yanî yers bîyo veya keyfî cad nîyo, ama wextik ome fêk bêr, bêr xwu ke a, yanî o yersîyo, o şiktişî veya o sıkıntı veya o tengune teber wa tebera verd. Wextê ber ke a pê yo wîyayîşa, pê yo tebessuma, pê yo keyfweşîya wa bîyor zerre kî. Yo ena. Ayê dîyin iz, tabii ki xitab zaf önemli zerre kî, çi qede yo bînonê cinî cumêrd xitab kin. Sureyê Îsra d yo ayet est, قل لعبادي يقولوا التي هي أحسن إن الشيطان ينزغ بينكم، إن الشيطان يا بينهم أو بينكم، إن الشيطان للإنسان عدو مبين. Yanî îta ra ma ene fehm kên. Qulun mi ra vaj, Allahu Teala peyxamber xwu ra vun. Vun qulun mi ra vaj, wa xeberdayîş hol, wa qalun hol bikir. Qalun xirabinun ra adir, yanî ceng û adir qoxî vejîyon. Ve şeytun iz ho uca hazir. Heqîqeten zaf gerîng zerrê kîyon id to onên, yanî yo qala naşayist omeya vatiş, yo qala nalayiq omeya vatiş, yo xîtab nalayiq, inî bîyo sebeb kî cinî cumyerd, yanî qoxe bikir, heta rê rê bin sebeb telaq iz. Ay ra, ha, yo ca yo xeber da ve xebera nalayiq, o taraf bîn gera binê sabir bikir, wextê yanî binê sukunet virazîya, bivaj mîyerde veya xonim, tu ena xeber da, xeber di veya tu en vate va, ama en vate tu munasib nîyeb, en vate tu yoniş. Yanî aya hali, o hali wa cewab nîyod. Ama cinûn id yo mesela ez vaj, cinî rê rê, yanî pîyor ma cumyerdon ser miş, cinî rê rê yo înadî nus, înadîn giro se înad deva, o înad gera dewom mekir. Veten yo rej, yo cinî yo cumerd hê ruenişte zerrê kîyîd, onên ti dî bon ma verîn bî, yanî kerreyîn, qulik tê bî filan, yo merre yon, yo qulik ra, cînek vuna ena qulik ra ome. Mîyarik vun nê ena qulik ra ome. Nîya ti kuar, çim ti nêdî, şin mallay het, ma yo bînon ra qerifîyen, ya malla vun eyb bikiren, heya bikiren, de merre koma qulik ra omo, omo. Neyse, hone pîya omîşê virazon, malla vejên teber, cînek vuna, tamam mîyerda ma pîya bî hol, ama merre aya qulik ra vejîya. Rê rê kên înad, yanî o înad gera merdim ca verd zerrê kîyîd aya nibena. Ama heskerdiş zaf muhîm. Heqîqeten cinî cumerd eger yo bînon ra hes bikir se, o heskerdiş însonon ra merdim rason heskerdiş îlahî. Yanî heta eşq ardê çin, rê ardon çin yo se, eşq azmînon, eşq Homay o, eşq manewî, eşq manewî zî eşq maddî ra, tabî awiz bajê bin, manewî heskerdiş zaten manewî yo. Ene zaf muhîm. Ay ra yo şêrê Mewlana est, vun, "Ez muhebbet nar nûrî mîşevet." Yanî heskerdiş ra adir bin roşnayî. "Ez muhebbet xar gulî mîşevet." Yanî heskerdiş ra teli bin gul. "Ez muhebbet duşmen dust mîşevet." Ti yê yo hole bikir se, yanî duşmenê biz dahî hole tu vîn se, bin hol. Çi el însanu ebîdul îhsan. Yanî însanun wextê şima hole bikir, rindê bikir, tabî en layiq rindê zî cinê însan a veya cumêrd însan yo. O wextê însan la yerudul îhsan illa leîm. Yanî yo însanê eger çumurî xirabin nîyo se, yo însanê tabîatî xirabin nîyo se, tê yo esalet ose, yo hole vîn se, aya hole yi ser tesîr virazena ve munasib cewab dun ve xu kön diz. Ez muhebbet mis zerrîn mîşevet. Yanî muhebbet ra mis, yanî ma Zazakî vun paxir, ama kelîme mis a, baqir nîyo, çi ma vete mesîn. Mis, yanî paxir ben altın. Ez muhebbet şah bende mîşevet. Yanî heqîqeten rê rê yo şah iz bin, melik iz bin, wextê yo ombaz xu ra, yo xizmetçî xu ra, yo muhebbet û samîmî dîse, wi bin enafir, yanî xizmikar yi, îrfan edebîyat mad, hîkayê Şah Mehmud Xeznewî yo, xizmikarî Îyaz esta, ena meşhur a yanî. Çi vate milet bivate şîn Îyaz, Îyaz Mehmud ra bivaten, Mehmud o vate tepîya niçarne, çunkî Mehmud muhebbet Îyaz ve samîmîyet Îyaz dî. Yo cad meselan, diz ome çi, ene çin o, diz ome qutao tarîx, yanî şilînayox ome rarî şilîna, her çi milet ûnê altinûn, ûnê sîm û zer, Îyaz şi Mehmud a. Mehmud hol nîyo, Mehmud hol nîyo. Yanî Îyaz ve Mehmud edebîyat id cê yin zaf o. Yanî hîn, aslında Îyaz bîyo şah, Mehmud bîyo bende veya bîyo xizmikar. Ez muhebbet dar texte mîşevet. Dar û texta. Yanî heyat muhebbet nêkir, dar ser xebat nêkir se, texta tira nivirazena. Ez muhebbet telxa şîrin şevet. O çû tal, ama ti muhebbet kên, yavaş yavaş mêweg neweg tal, tîj muhebbet kena, aya talê mêwe, ve fiyek yo aşra pê ti dî, aya mêwe tal bi şîrin, bi muhebbet tîj a. Ez muhebbet sicn gulşen mîşevet. Hezretî Yusuf wextik şi zerrê zindan seke bi muhebbet xwu o zindan tebdîl ke, bedelna bi yo cennet. Ama bi muhebbet rewzê xezan mîşevet. Eger muhebbet çin o, mesela yo baxçe de ti vindî, o baxçe pêr bin xezan. Ez muhebbet gerded o mehbûbe heq. Îta eger heqîqeten ti Homay r muhebbet bikir, vateyî bikir, ti bin mehbûb Homay. Wextê ti bî mehbûb Homay, gerçi talib bubed, şud mehbûbe heq, metlûbe heq. Ti hê Homay wazin, ama ti muhebbet bikir Homay, ti vate Homay bikir se, ena fir ti bin metlûb Homay, Homa zik gêrön ti, wihin yanî, wihin waştê ti pêser ani çarnon, ti talib ra bên metlûb. Muhebbet zerrê kîyîd zaf muhîm. Hurmet iz ma pawe Mala Nureddin verdin. In derheq di wahîn hurmet û îhtiram û pîrojê û heq huquq. Buyurun hocam. Kerem bik seyda. Belê, zaf teşekur kên, Allah şima ra razî. Ma gelêk îstîfade kên îzahat şima ra. Ez tabî ayeton ra Mala Burhan gelêk weş îfade kerd. Heta Sûre Eraf di, "Huvellezî xeleqekum min nefsin wahidetin ve ceale minha zewceha liyeskune ileyha." Yanî gayê zewac, gayê zewac însan huzur vînir yanî. Ini huzur, yanî hem huzur dînî û hem iz huzur dinyewî, hem dînen huzur, hem iz dinya merdim huzur vînir. Tabii. Mesela dînen ki çi qeyde huzur vînen? Çunkî Resulullah aleyhissalatu vesselam ona von, von yo însono von bizoj se nîyemê dîn xwu muhafizi ke. Nîyemo bîn iz wa yi dest ib, wi wa tamam bikir. Çira? Çunkî Cenab-ı Allah înson in yo xulqîyet id, in yo viraştid id viraşt kî tê tey quwêt est, quwêt, quwêt şehewîye, quwêt şehwêt yanî tê est. Rey rey, yanî eger înson ona çiqa muteqî ben wa bib, wexto têna raşt yo cinîya, yanî binê bedew, yanî saro çimîye binê duzgin bib se, zuar xwu muhafize ken înson, zaf çetin yanî. Era ya yo gayê zewac iz ew ki îffet xwu muhafize bikir. Evet. Yanî fitret id, yanî îffetlî yo înson. Ew îffet, yanî namûs, şeref xwu ki muhafize bikir. Ini pê yo cinîya salih a, yo cinîya, yanî salih sade dînen têna nî. Yo cinîya duzgin, her çî xwu duzgin, pê ye virazîyen. Yanî ki muhafize kena, gunew Allah Celle Celaluhu, yanî pîl, gunon pîlon ra hesibnaw zîna veyahut benzêr ye bi wasitê zewaca ki tira muhafize ben. Yanî zaf xirabeyon ra, xirabonon ra Allah Celle Celaluhu bi wasitê zewaca ki muhafize ken. Era Resulullah aleyhissalatu vesselam von wexto qic şima amê zewac, veyahut qicê şima amê zewac, von lez kên yin bizojnên, wa hema bulaşmiş xirabê nibî, yin bizojnên wa îffet xwu, namûs ser xwu, namûs xwu ser mon. Resulullah aleyhissalatu vesselam von dinya têtor von meta a, meta yanî ki tira îstîfade vînen. Yanî ki pê wext xwu vîyarnen, mesela ki tira zewq vînen, ki sukûnet vînen, huzur vînen dinya, ama von en xêrlî, en xêrlî metaê ye, en xêrin metaê ye cineka salih a. Cineka salih, yanî doğrî hereket kena. Qarşî Rebbî xwu doğrî hereket kena. Qarşî mîyerdê xwu doğrî hereket kena. Qarşî aîlê mîyerdê xwu doğrî hereket kena. Hereket ye her çî di raşt. Çi qeyde raşt? Guerê ölçî dîn o, guerê ölçî Îslam o, guerê ölçî urf û adet memleket o, aw qeyde wexto hereket bikir se, elbette ki comîyerdî ye hem pê ya yo huzurêk zaf pîl vînen û hem dîn xwu asne, Cinîya hol, cinîya salih, ine bizonên gil genco ma, yanî hem dîn kî qêrnina, yanî hem iz dinya kîz, yanî hem dîn id hem dinya id kî huzur vînen. Yanî yo înson çiqa tibera, yanî biqêflû veya bihuzur ib, wexto bîyer kê xwu, bîyer kê xwu, cinêkê yi cir ber akir, wexto cir ber kina a, tabî cinêk iz gelêk wezîfê ye est. Bi in mijmijeyîşa, bi yo wîyeyîşa, yo huzura, yanî o ber mêrdê xwu r akir, o cir ardimcî, mesela, sol xwu eger vit, ya dêst xwu ber solon yi, big îja ruenir, xizmet cir bikir, kerem kir bîtya, şomê yi hadre kerde, çayê yi, meyvê yi, zerrê kî id, mesela, inî pîyer önemlî, inî pîyer önemlî, inî zaf muhîm. Wexto ona mêrik hame kê xwu, ona yo huzur kê xwu dî, hem madî manewî ona yo huzur dî se, yanî kê yi ben cennet, yanî gerçekten ben cennet. Yanî wa wey ma bizon, wey ma wa bizon, yanî yi çiqa hurmêt mêrdê xwu bikir, yi çiqa hurmêt pî mêrdê xwu bikir, bi sorê xwu bikir, yi çiqa hurmêt bire mêrdê xwu bikir, yi çiqa hurmêt, çunkî yi ame kota o aîle hin bîya aîle rê yo tene, înon bikir mon aîle, aîle pîyer wazina, e malbat wazina, yey sêr sarê xwu yan, yey sêr sarê xwu yan. Ama wexto ya ona mekir, sade xwu têna düşünmüş ib. Vaj wila ez may tu niwazina, ez pî tu niwazina, ez birey tu niwazina. Yanî sinî Sêde Mela Birhon behs kerd, cuwa ver aîlê gird ib. Inkê aîlê zaf bî qijkek. Wexto bî qijkek se, wazen mekirik huzur ben zaf. Huzur daha ben kêm. Çira? Çunkî zerrê kî, zerrê kî, wexto kî yo cinîyek yo huzursizê binatê kî bib se, pî kî mudaxele ken, may kî mudaxele kina, dapîr mudaxele kina, yanî niverdina huzursizê viraz. Ama wexto kê tik têna cuya, bin yo bonit ki têna bi se, yo huzursizê binatê tu virazê, yo tenuk mudaxele e huzursizê bikir çin o. Eynen enî benzetmiş inê kina. Sinîk di heb înson tibera pîyerid. O ço dumarê yin çinîyeb, ço dumarê yin çinîyeb. Yi sekên heto yo bîn mekiş, yo bîn ca niverdên, aw qêdo. Ama wexto eger çe înson ca bîye, înson hemen kuên binate, yin cêra kênî, binatên qal kên, sohbet, muhebbet, yin on pîye. Era ez bi xwu ini qenaat da. Ma aw qêde cuyê, elhemdulillah, inkê cuyê şexs ma honc aw qêdo. Ma, yanî mutlaqa ez inay zaf tercîh kina, mutlaqa may û pî wa terk mekir, mayan xwu, pîyon xwu terk mekir. Mutlaqa wa may û pî wa cey yew ewlad a. Çira? Nêku cir bên bar, yanî cir bên çi? Cir bên ardimcî, cir bên, yanî her çî cir yardim kên. Ew sebeb ra, yanî ma von wa comîyer cinêkir hol ib, wa cinêkir iz camêrdir hol ib. Wa, çunkî pêxember ma ona von, von en xeyrin însono, en xeyrlî însono ew o kî wa xonimê xwu r hol ib, wa aîleyê xwu r hol ib. Hela bîn ma xwu xwu ma behs kerd, yo însono sifti nêfs xwu r hol nîyeb. Nêfs xwu adir cehennem ra meqêdnir. Nêfs xwu exlaqsizê ra meqêdnir. Nêfs xwu herom ra meqêdnir. Yanî ma von özgür, wexto nêfs xwu qarşî Rebbul Alemîn özgür, yanî azad mekir se, ew înson nişken birê xwu, nişken mîletê xwu, yanî azad û özgür bi. Gerika sifte, gerika tu hol ib, tu xwu hol kir qarşî Cenabê Allahî, yanî yo îtîbar tu xwu r gerika virazî, yanî durustê her konu tu xwu r yo îtîbar viraz kî şar iz tu r îtîbar, îtîbar xwu tu biyar û tu dim biyar û vato tu von ey vatê qebul bikir û tor tu ya şuêr rîya ra. Wexto ti xonimê xwu r hol nîb, Ti mayê xwu r hol nîb. Ti bay pî xwu r hol nîb. Ti umaz xwu r hol nîb. Tim tim xircir ib. Wa zen mekir yanî. Ew însan Allay r iz hol nû. Wexto may pî r hol nibi, Allay r iz hol nû. Ew însan îtîbar yê nê Allay het est, û îtîbar yê nîz însanon het est, û nîz kê yê het est. Ey ra hem cinî hem camîyerd, eger wazên kî, yanî, zewac yin şuer rîye ra hetonêk mezel, nêko heton bazar. Ti dî yo kelîma esta von, tirkî daha weş îna ci von, von pazara kader değil, von mezara kader. Eg wazen, yanî wird pîya, sarê xwu yo balişna serin heton mezel, hetono şuer huzur Cenab-ı Allah, gerika wird pîya z riayet heq huquq yo bîn bikir yanî. Yanî sinî Seyde Mela Birhon behs kerd, heskerdi, muhebbet, saygî, sinî ina lazim a, tor ina riayet heq huquq iz gerika bikir yanî. Ha, qalkerdiş xwu, qalkerdiş gerika kî sert qal mekir. Qalkerdişo kelîmaya, yanî pê qelb kî ben a, ey kelîmon kî qal bikir. Kelîmayak mesela, yanî kî germîş kina, yanî yês kî ona kî gerika ey kelîmona, ey cumlona gerika kî xwu adir. Emînî wexto kî ona bikir, yanî çerçevê Îslamî riayet sinî ti xwu r wazên, mesela, camîyer xwu r wazeno kî cinîyek yir hol ib, pî yir hol ib, may yir hol ib, birey yir hol ib, pîyerin yir hol ib. Saygî hurmet cir bikir. Eynî zamanda cinîyek iz eger tu ra wazena, ti z gerika may yê, pî yê, dîn ino. Kî ben eqreba yo bîn. Yanî kî ben muşterek, çinê ben muşterek? Ey weledêk yên dinya, ewladêk yên dinya, wird pera z bên kalîk û dapîr û, yanî xal û ap û, inî pîyer yo aîle, yo aîle non pîyera. Ew sebeb ra kî gon zaf riayet heq huquq yo bîn bikir, hetonik, yanî ew zewac, hetonik, yanî ew nîkah dewam bikir û kî tira huzur vînir, sinî kî emînî wexto kî ona bikir kê kî ben cennet. Yanî kê kî ben yo şubey, şubey cennet ra. Wexto ona nîyebse, elbette kî huzursuzê virazîna, en huzursuzîya pîl iz e kî binatê aîlon id, binatê malbaton id virazîna, e huzursuzê ya. E ra, gelê gencon, bilxase genc ma hanîk Ewropa de. Ya gerika kî empatî bikir. Empatî manayê in ya. Yanî sinî kî niwazen, mesela düşünmüş bên, zaf düşünmüş bên. Şima wazênik, mesela, wey şima, kêney şima, tor yo însona bizoj. Ew înson yê terk bikir. Şuer Almanya. Veya diyey big ber Almanya, ber sobna cey, ber Îstanbul. Wirz wê e cinêk ca verd, tor qicona ca verdir, weş pa mekur. Wey şima, kêney şima ca verd, weş pa mekur. Şuer başqa yabancîyon dima kur, xeyrî meşru heyat yaşamiş. Xeyrî meşru yo heyat bicîyo. Aw qeyde ravîyarn. Mevac ina xonimê min a, may qico min a, filon. Heyatî aw qeyde dewam bik şuer. Şima ona yo çî, eceba şima wey xwir, kêney xwir, xalê xwir, eqrebay xwir wazên, şima pê nidecên eceba? Ha, mutlaqa kî pê decen. Wexto kî decen se, êlese gerika ma zaf qeyde mekir. Ma gelêk meselon zon. Yanî her ne qeder ma êr etya Tirkîye de xeberî ma uca ra z esta. Gerçî etya z mesela ey est, tayn ey durum tîya z est ama tayn, bilxase uca zaf. Uca çunkî serbestî dahana zêd a. Wexto zêd ra teqwatê kî çinîyeb, tersê Allay kî zerre çinîyeb se, ona kî yo empatî mekir kî her herom ra kî nişken xwu adir. Uca z her çî dahana serbest. Ew sebeb ra enî guron ra wa ma vazgeçib, mi bi xwu welat id ez çim ginina ey tey cinîyonik namuslî, şereflî, îffetlî, yanî hey bin bonon xwu de amê terkkerdiş, mêrdê ci r wartê nikên. Ewropa gorê keyf zewq xwu dewranmiş bên, wellahî ez vasi zaf gunê mi ey cinîyo, yanî ona mekên. Ona mekên, yanî netîceyê ona kên. Belê, seyda, enê ez vaj, Netîceyê nî gurî zî ma dîyo. Yanî mêrik nat weta şû amo, her türlü melanet kerd, cuwa pê hin kot, mêrik vat, wulay mi gunê niterkine, guna ez terkine, hin gunê mi, mi ra nîyen heta guna bikir, in binate di mend, hona e cinêka verîn şefqet merhemet kerd, ard kîyê ci ri wartê kerd. Yanî ona cinîyêk in xeylî şefqetlî, merhemetlî, ki sinî heqaret ken yin, ki sinî riayet heq huquq yin niken. Era, yanî aîlet gerika wird pê ra yo bînir hurmet, yo bînir heskerdiş, her hêta semêd huzura wird pêr bixêf, wa huzursizê çîyok ben sebeb huzursizê, gerikê xwu tira adir. Çunkî Resulullah aleyhissalatu vesselam von, en înson camîyerd hol kom, aw xonimê xwu ri hol, aw qijon xwu ri hol, o en cinîya hol kom a, e cinîya salih a, mîyerdê xwu ri hol a, riayet huquq mîyerdê xwu kena. Belê Seyda. Belê. Hocam, teşekkür kenî. Îtya de 10 deqe wext ma mend, 10 deqe Burhanettin Hoca, 10 deqe îstîqal kên, wext ma qedîyen. Burhanettin Hocam, mîkrofon tu, kerem bikir. Ki xocê behs ke, zaten gencik newe zewjên, yenî te ma het, ez, mesela yo taraf Tirk, yo taraf Alman, yo taraf Alman, yo taraf Îronij veya Tirk o Tirki, Kird o Kirdî, yanî renga reng însanun ma vînên o yên wextik eşq ra behs kên, ma yo bînun ra hes kên. Ez tim en nesîhat cîr ken ve ayî ke ma gueşdarî kên, ayîn rê zî ez nesîhat ken. Von, iddiayê eşq kerden asan est, lêk an ra delîl û burhan est. Yanî heskerdiş, ez yê ra hes ken, ez aşiq yê ya, ina îdîa, îdîa ke rehat a. Ama ispat ene delîl wazon û burhan wazon. Yanî gere delîl bi. Bîya delîl in gure nibên. Aleyküm esselam. Süleyman abi, ti xêr ome. Delîl heskerdiş o îtya, keke Süleyman. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Derheq heskerdiş ina yo kelomeyî çin ya wa hazir ome Bismillahirrahmanirrahim. Yo kelom wa. Qal me qaser wa yo nefes bîyor. O qal me qaser vun, aftab amed delîlê aftab, ger delîlet xahî ez vey ruh metab. Yanî vun tîj vejê, tîj semê tîja delîl a. Eger ti delîl wazen se sadece vêr xu bişan het tîja, delîl ha uca. Ki delîl heskerdiş ma ome, ma ya heskerdiş ser xeber dun. O wefakare û heskerdiş çira? Ama heskerdiş ispat wazon, delîl wazon. Delîl ve ispat yê zik çin yo. Heqîqeten emel a, hurmet, saygı, yanî yo bînon ir hurmet bikir, yo bînon ir mukellefê. Ve ma vînên hunzarina, hunzarina ma dî, yo ser ome, di ser cuwa pê ome, çin o, illa wele ma yo bînon fehm nikin. Qey şima yo bînon fehm nikin? La şima hema yo ser cuwa ver, ve di ser cuwa ver, şima yo bînon ir, yanî mêrden qirbon heyrun yo bînon ir. Aye ra, o bernamo tirkî diz ma va, zazakî diz ma ene vun, yanî laj ma bên, kênê ma bên. Bilhassa kênê ma. Yanî gera ma şexsîyet bi ci, gera ma zonayîş bi ci, gera het heq huquqa bizon, yanî zewaj çin o, yo cinek çi mesulîyetê yi esta, vera mîyerdî gera senî davranış ilmî ene zaf muhîm. Yanî çi davranış? Psîkolojî yo cumêrd çin o, va ez mîsal, di heb mîsal şima ri ba. Yanî cumêrd ruh yi ayrı, psîkolojî yi ayrı. Cinî çinê wazena, cinî wazena mîyerde tim tira vaj, wele ti gulê min a, ti vilê min a, ez tira hes ken. Ama cumêrd çinê wazon, bo mantiq ferqli yo, psîkolojî ferqli yo. La wele cinîyek vaj, sê ti mîyerik çin o, e pê ti îftîxar ken. Uca hîn wi bin, yanî firin, perin. Ti zona ci? Yanî ruh yin, waştê yin, pawitê yin ferqli yo. Gere ene ma bizon, aye gore kênon xu wextê ma terbîye kin, yo kêna, kê baykid, wextê şexsîyet dîya ci, wextê zonayîş dîya ci, wextê yo îtîmad nefs tê virazîya, rehat rehat Yo genc teber ra ome, wela ez tu ra hes ken, ti rind a, ti vil a, ti gul a, yanî xwu vîn nikena. Wext o heskerdişî diz gera aqil bib. Heskerdişî diz gera şuur bib. Heskerdişo bîaqil peynîyê yê felaket a. Gerçî vun eşq aqil kön kuar, tabî, ena ta yo heya yo noqta z doğru ya, ama eger eşq ena neslê newê ma veya heskerdişî rê aqil û şuur tê çinî yo, zonayîş tê çinî yo, yanî ma vun kuarkuarone yo heskerdişî ser peynîyê enê felaket a. Ayê dîn iz muhîm zerrê aîlî. Mala Nureddîn binê îşaret ke, heqîqeten, yanî, eybun nimitiş. Zerrê kî cinî eybî bin, cumêrd eybî bin. Wextê yo eyb, yo sir zerrê kî ra vijya, xal eşnawit, nizun em eşnawit, vêw eşnawit se, yona dîna hebîz nun ser memleket ma, en memleketon şerqîyon, rojveton id en mesele daha ziyade. Çünkü ma aîle gird, ama rê rê aîle gird, yanî en problem îstê vejên, herinda bêr hole bikir, islah bikir, daha zaf yanî ron kên ser adir a veya benzîn kên ser adir a, ay ra vun sirruke esîruke. Fe îza tekellemte bihi sirte esîro. Sir tu esîr tu. Ama sir kî gere zerrê kî d bimon. Wextê o sir ome xeberdayîş, ay hîrin çeherin eşnawitên vejîyon. Ve yo hedîs mi diyo, Peyxamber aleyhissalatu vesselam vun, cumêrd xirabin, o cumêrd tê eyb cinê xwu wa, şor nat wetya, îtya uca, deykê xwu het, xalê xwu het, nîyajê xwu het, şor eyb cinê xwu vaj. En gurêzik ma mîyon zaf bin. Hot bîna, eke o çuk Almanya d ma hevînên, arkadaş, mîyarik 60 serro, mîyarik 70 serro, mîyarik 50 serro, qij ca verde, cinî ca verda, ya kot yo Alman dima, ya kot yo Bulgar dima, ya kot yo çî dima, veya ho otomatîk id, ê qij hê vînên, baykot sekun. Yanî cinî ma inik memleket ra ome. La wellahî zaf sabirlî, sabirdeyax, îffet xwu muhafize kên. Zafîn iz hîn mîyerdon ra eciz ko, kîye ra kê teber, lê îta ra şu teber. Çunkî rê rê dewlet yo yardim dona ê qijon, mîyerik yon o yardim qijon bêrîno pê xumar kon. Cînek vana la yo holê tu mir çine qîne in rizik qijon mi meber, otomatîk kir, qulik otomatîk kir, war mekir veya şin şon ra heya ser siba hê qehwun id. Tabî ma inkî, Sêdê Mala Nureddîn weş îşaret ke, ma vun yanî cînek wa bîye emir, cumêrd nata nîşir, weta nîşir, wa xeber bi ci nezaketane. Ama ene semê cumêrd ez. Yo cumêrd wexto şin xebat, xebat ra pê ome, eger çê şin yo ombaz het, yo ca, cînek wela ez a felon ca, saet mesela dîna saet ra pê yen, yona saet ra pê yen. Xeber ci nidun, zaf eşnawit, mîyarik şin xebat, xebat ra yon, yanî şin qehwe, sêr sibay hone ombazî şin, şin qehwe ra gön bin xebat. Yanî en qede ve yo surî, yo surî, yanî seyina, desina seyina, cumêrd ma 60 serre, 50 serre, 70 serre, hama newe, yanî kot rar xirabin, le xirabe, peynî xirabe nîna. Nefs însan iz çirre, çirre, çirre mird nibin. Nefs gawir. Yo Mewlana yo şêrê esta, vun nefs o cehnim munin pîye. Çunkî cehnim wextê vun çend erdên cehnim, vun hel min mezîd, hel min mezîd. Binina zîyad est, binina zîyad est. Nefs iz vun çend ti bicî se, vun hel min mezîd, hel min mezîd. Yo ca gera merdim cumêrd ib, wahar nefs xwu vej, nefis xwu kontrol bikir. Îbadet ma, ruejê ma, nimaj ma, pîyorê yê ino kî ma hakim nefs xwu b, ma nefs xwu kontrol bikir. Ama wextê merdim bi esîr nefs e, peynîyê ina esarete hîn nîna, zaf cumêrd ma îtya, cumêrdî ina têna nîya, ma nerê wo, cumêrdî gera tîyemîyon mekir. Nêr ayrı yo çu, cumêrd ayrı yo çu. Cewanmerd, aw xwu kontrol kon, heq riayet kon, huquq riayet kon, wahar qij xwu vejun, wahar namus xwu vejun, cumêrd aw o. Buyurun Süleyman abi. Ma mîkrofon dun tu. Şewê şima pîyorun weş ib, sohbet şima weş. Mewnin, wela ez müsait nîbîya, ayra mi zaf gueşdarî zî nîkerd. Yanî qusur mi mewnin, vizêr, îşê xwu ra mi Abdullah Xoca ra mi va, o yo heval mi ra yo maaş wazen, mi va, nusena, ancax mi binê ke tamam mi yir erşawit, înke binê bîya rehet, ayra kota yayın. Înşallah şima pîyor hol silomet, çî xerîb çin o înşallah. Zaf xêr amê, zaf. Silêman abi, tu zaf xêr amê. Allah sihet weş bi tu înşallah. Ma pîyorun înşallah hocam, ma pîyorun. Allah şima ra razî bi. Ma yo îlahî Îmam Huseyîn ra ma başlik o wext. Başlik. Zaten êr, Mala Abdullah, êr rej wefat Hezretê Fatime o. Yanî em şu. Allah rehmê xwu pê biko. Îmam Huseyîn zebay xwu egîd, pa umbazon xwu kot dume Yezîd. 70 tenon ra nîmend yo wehîd, deştê Kerbela Husên bi şehîd. Husên bi şehîd, Husên bi şehîd. Olad şeytonon nîva in seyîd. Îmam Huseyîn kişya pê kalmon, sarı tira kerd, eşt ver bin lingon. Xwu ra xêr nîvîn eskêr zalimon, deştê Kerbela Husên bi şehîd. Husên bi şehîd, Husên bi şehîd. Olad şeytonon nîva in seyîd. Semed Huseyîn ummet bermena, her ser Aşûra cîger helnena. Kerdine Yezîd xwu vîr nîkena, deştê Kerbela Husên bi şehîd. Husên bi şehîd, Husên bi şehîd. Olad şeytonon nîva in seyîd. Îmam Huseyîn olad Fatima, çilê çimûn yê gulê Medîna. Yezîd qetil kerd in pirn pêxmêr ma, deştê Kerbela Husên bi şehîd. Husên bi şehîd, Husên bi şehîd. Olad şeytonon nîva in seyîd. Îmam Huseyîn qeçon nîpawit, va mi berşawên Yezîd nîşawit. Sarê Huseyîn pê lingon cawit, deştê Kerbela Husên bi şehîd. Husên bi şehîd, Husên bi şehîd. Olad şeytonon nîva in seyîd. Allah bi Ruhul Qudus tu teyîd bikir. Süleyman abi. Allah quwet bid qelemê tu. Zîhên tu, şuur tu, roj bi roj daha ziyad kir. Daha aqil, daha ziyad. Teşekkür kena hocam. Evet. Ama herhalde şima zaf qal kerd, şima qeflîye, he? Ya, ma bê deştê Kerbela, ez a deştê Kerbela, tamam. Selahattin Koç, kera ma mesaj şirawita, von bername şima xeyrin bo, bername xeyr weş bo, von sarî çimû ser ome. Halis Çetin, selamun aleyküm, şun şima xeyr bo, Homa bername şima xeyr ko û bar biyar werî. Ali Serdar vat silom Homey şima ser ib, înşallah şima sê cuwa ver kên weş û nonî non wurîye. İsmail Baytemur vat şewê şima weş ib. Zaza Mahmud, ene, Zaza Mahmud mi nasîb nibi, ma nişkê îtya en kanal xwu misafir ik, înşallah rojêk ma kên misafir. Zaza Mahmud vun şewê şima weş ibo. Xeyr selamet ome, sarî çim ser ome. Belê. Dewij gereka wa bêr, çi, kanal pik toyni ben. Mecbur ya. Înşallah. Nezîr Alkan, pîlon ma vatên, halî holî hola şon şima xeyr bo, gelê milet vat. Yanî ez dîqet ken çunkî enê ra hîrê çar ser vercû nuştiş id ma gelek zehmet ontîyen. En mesaj milet musê, mesajo de, îna nuştiş de, ez unîyen zaf iz weş in qede zazakî nusên. Yanî çî, zon pê nuştişi, pê qalkerdişi, pê wendişi cuyeno, verdîyen. Senîk dar pê opdayîş bena zergûn, zonî zî pê qalkerdiş ben gonî. Halis Çetkin vono, ena mesaj newe ma rê şawit. Allah Celaluhu tu ra razî bo, kek Süleyman. Kum Resul û ewladun Resul biwasifin, wa bizon ma qalê yi, qalê yi oma wasifnayîş. Belê, yanî tabî ewlad Resulî yê, tuên Resulî yê, en mewzû ma înkê anikên. Teşekkür ken. Înşallah peynî bername xwu de zî, madem ki kekê Süleyman Hezretî Huseyn ser yo çî va, yo îlahî va, înşallah yo zî peynî bername de yo şîîr derheqî Kerbela de ma onên. Tabî Hezretî Fatima, wesîle Hezretî Fatima ra, cîyê Hezretî Fatima yê pîyor. Belê, kekê Süleyman, ma tu ra zî çend kelîme bigeri. Derheqî cuyayîş, zewac û bextweşê, yanî, Wela, wela, xweş e. Bînatê cinî û cumêrdî de heskerdişi, muhabbeti, vîyarnayîşi, hol vîyarnayîşi, derheq en ti tecrubê tu zaf o. Estağfurullah. En genc ma hê gueştarîyê tu kên, vun en merdim senî îna, ma onîyen tira, ma vun wi seken ma seyî bi. Ti sekên yanî, en heskerdiş tu senî tu kerd zîyed kîye de, en qede herkes onîyen tira vun. Wela, wela heskerdiş şima senî ay mi zotî. Farq ma çinî yo. Yalnız, açî vaj, en semed binatê cinî cumêrdî gereka yo sînayîş bib, yo saygı bib, yo hurmet bib. Yanî eg en saygı hurmet bib se, en zewac hetun axir dewam ken, hetun peynî. Eg wextik her çî ra însan yo bahane vîn, qoxu bik se, şima zun, o nê o zewac ra yo tum munan, nîz o zewac o tê dewam ken. Mutlaka ciheti, çî, lê qelifîyen, yine zî ser fînên. Yalnız, yanî asıl çî yin gereka sînayîş bib. Yo bînuna hes bik. Heskerdiş. Aynen, heskerdiş. Ewil heskerdiş. Gereka însan peki, tede xwu ra hes bik. Peki. De vindir. De vindir, mi îna bine tarîf ko. Mi bine tarîf ko kekê Süleyman. Îtya kemîney esta se vaj. Îna yo merdim xonimê xwu ra hes kerdo, waştîyê xwu ra hes kerdo. Mi zon yi ra en nuşto. Vilê mi, delalê mi, xezalê mi, dilê mi hem gulê mi, zelalê mi, hem dinya hem axret id havalê mi. Şew û ruej ez adir eşq tu vêşena. Şew û ruej mi tim pê hesrêt tu vêren. Xîyalê tu ho vêr çimûn mi di gêren. En zerrvêşaye semêd eşq tu miren. Şew û ruej ez adir eşq tu di vêşena. Delalê mi, çimûn mi ti yo vil a. Ez bilbil a, ti sêr gilî di yo gul a. Heskerdiş tu semêd qelb mi bîyo çila. şew û ruej ez adir eşq tu di vêşena. Ena rindê aqil saret niverda, însaf, merhemet, merhemet tu çin yo, ez merda, derdon kulon tu ver peynî di ez werda, ez şew û ruej ez adir eşq tu di vêşena. Ez tu nivîn, ruej nivîyeren, niqedîyen, sînayê tu tim û tim ho mi di zîyedîyen, en beden mi pê adir eşq tu helîyen, şew û ruej ez adir eşq tu di vêşena. Çim mi bî tu yona rindir, rindê nivînên, lew mi bî tu yona rindir niwîyên, dest mi bî tu yona rindir niginên, şew û ruej ez adir eşq tu di vêşena. En feqîr von, en eşq bikir temaşa, temaşa bik, senî yo eşq id vêşa, hem vêşa hem mîn en adir id pêşa, şew û ruej ez adir eşq tu di vêşena. Yanî kêmunîye esta se ma binêna serik. Maşallah, maşallah Seyda. Maşallah, maşallah. Cenab-ı Allah fehm tu, fehm tu daha zîyed kir, tu çîyo ona rindo mar vêrdir. Yanî ina mîletir tu vêrdir. Hocam, înke mîz tirkî nuşta, tirkî semed xunun xu ser mi nuşt. Çima? Buyurun. Kerem bikir. Abdullah hocam, veng mi yan? Kerem bikir. Kerem bikir. Abdullah hocam, veng mi yan? Kerem bikir. Yan, yan. Kerem bikir. Buyurun, buyurun. Baş. Ha. Înke mîz yo tirkî nuşta, Abdullah hocam. Ek şima müsaade kên se ez ayê vaj, ondan sonra wa hocam devam bik. Belê. Buyurun. Çok çileler çektim gurbet elinden. Kimse bana gurbet iyi demesin. Bir başıma kaldım uzak yad elde. Sevenlerim böyle acı görmesin. Bir lokma ekmeğin koştum peşinden. Ayrı kaldım ben sılamdan, eşimden. Bu ayrılık ha bu cana tak etti, gurbet elde. Eşim ağır hasta, bırakamadım. Adam ölmüş, ona duyuramadım. İki ara bir derede kalmışım, üzülmesin diye ağlayamadım. Annem öldü, varamadım define. Oturdum ağladım kendi halime. Kahpe felek beni derbeder etti. Tüküreyim böyle gurbet eline. Gurbet ele çıkan yollar kapansın. Sıla hep hüzünle uğraştım, dertli oldum, böyle gurbet olmasın. Ertuğrul der, çektim gurbet derdini, süremedim sefasını, zevkini. Bir ömür tükettim bu garip yerde, derdi yıktı benim gibi birini. Yani ben bunu şöyle söyleyeyim hocam, bunu eşim üzerine yazmıştım. Hastaneye gidip gel, bu Balıkesir'den Bursa'ya gidip gelirken böyle bir olay yaşadım. Gerçekten annem vefat etti. Ona duyuramıyordum. Kendisi de hasta, duyuramadım. Diyemiyordum ki gidelim. En sonunda bir yolunu buldum, kaytardım, geldim. Gelince de annem defnedilmişti. Yani bu, hani sevgi dedik ya eş üzerine, bu da bir sevginin şeyiydi, işaretiydi. Eyvallah. Belê. Mala Abdullah. Buyurun hocam. Zaf weş ib. Silêman abi, wird iz weş ib. Yo, yo ra ana peyniz yanî. Xurbet zuar a, xerîbê zuar a. Aye ra Peyxamber aleyhissalatu vesselam vat yo xerîbê, xerîbê di yo merdim bimir se yo derecê şehadetê gön. Heqîqeten, xerîbê zuar a, yo Azerbaycan şaîrî nus, yanî, çi, Samed Vurgun, ene zemun komunîstê di ene surgun kerdib Çîn. Çîn id kanser bib, xestexune id, doktor ra vun, Azerî, zon Azerî. Başına döndüğüm ey cevan hekim, bırakma bu kadar eziyet çekim. Kaytar beni vatanıma, elime. Kaytar yani götür. Kaytar beni vatanıma, elime. Gurbet elde can vermirem ölüme. Yanî gurbet zuar a, aynî onta zuar a, ma 40 ser, ez 35 ser o ha teber a. Tabî ma zaf çî muse. Ama yo vato meşhur iz est, yanî zaf çî şima, yo çî eger şima girose, yo çî zî şima ra şun yanî. En qedo, en dinya de en qedo yanî. O hesret, o bîyayîş eqreba, o Hocam, nêzik muhîm. Yo sual bî hocam, mi va yo sual cewab bi ci. Heqîqeten, evet, yo qisim cinûn est, zaf musrif, îsrafkar, moda, inî bêrn, ay bêrn, huzur xwu xerepnên, huzur mêrdê xwu xerepnên. Yanî zerrê kîyî cînek iz gera însaf bikir. Eger mesela cinûn ir ina xisleta xirab esta, eger yo cad yo mobilya dî, yo nizûn televîzyon dî, îlla bîlla di lingun mêrdî zerrê yo çikal kir, ti zî kên, ya îmkun mi çinî, îmkun mi hende ey bîn çinî. Yanî en nazik en gura, guro hol nîyo. Yanî yo cînek vera cumêrd xwu en qede yanî taleb hende îhtîyacê. Allahu Teala vun, yanî Allahu Teala wu Homa ma viraşt, vun hende îhtîyacê ez şima ra, hende güç şima, quwet şima ez şima ra wazen, şima ra pawen. En qede hut bîn ez, heqîqeten yo moda, ez umum van, yo behs ma îsraf ser înşallah virazên, yanî hen îsraf ho virazîyon. Bilhassa aîle muslumonun id, bilhassa milletê ma id, yanî hen êrnên, êrnên, kincun bên kîye, hîn ca çinu bên kên, yanî kela vun, ma vun îşte o kîler, bin ard, o uca ra pê hêver a wext arden memleket, memleketê dizên kî hîn ço, gêne nafir bên kêne embarun, zaf est belke yo rê ya di rê ya gên pira ya pira nîgên, en xususî diz, yanî yo qisim cinûn, tabî ma pîyorunun tenzî kên, yo qisim heqîqeten bi ena sebeb zerrê aîlet hem xwir, yanî tengune virazên, hem mêrdîr tengune virazên, hem huzur xerepnên, îsraf zaten herom, Qur'anî Kerîm id yo taife esta, yanî Allahu Teala vat, yanî birê şeytûnê, wayî şeytûnê, innel mubezzirîn kanu îxwane şeyatîn ve kane şeytanu li rabbihî kefura. Îsrafkarê hol nîya, semed îsraf û modo masraf, yanî bîya luzum, aîle, huzur aîle wa ço nixerib. Belê hocam. Seyda Mala Nureddîn, kerem bikir, îna verê 5 deqe yo, Belê, Seyda, eynî ma yo vate tu bîyer. Hezretî Fatîma şima vist ma vîr. Ma hem yê ra behs bikir, salawatullahî aleyhî ve selamuhu. Zewac yê hame mi vîr, sinî Mala Birhon iz va, îzah kerd. Yanî wa her kes bizon, huzur madde di nû yanî. Huzur qoltixon o, apartmanon o, sus mus eşyasî yo, kincon o, nizon filan inî di nû. Huzur haw riayet kerdê emir Allay do. O riayet sunnet Resulullah aleyhissalatu vesselam do. Yanî cinîya quwêt mîyerdê xwu zêdîyer, inî bîg, inî bîg, inî bîg filan, e cinêk demek ki huzur niwazina. Eger, yanî ona von, von dest akerdiş camêrd ir zaf hol, feqet cinîyon riz hol nû, cinîya dest guretî hol a. Gereka îsraf mek kê xwu d. Yanî ma hay tabî ma hay yo metropol gird id ma cuyên, ti onên non saxlem kên zerrê poşêt, kên erzên çöp. Mesela, ti onên yo di aşm id eşyon xwu degiş kên mesela. Yanî ini yakışmış Müslümanon niben. Ini yakışmış însanon iz niben. Îsraf. Yanî îsrafo bilxase ey von ba Müslüman. Yanî ey örtülü, yanî başörtü vatên ya, yê kên înon bikir, ey xeyrî Müslüm ehend îsraf nikên. Era gorê îtîqad ma, gorê îtîqad ma, mon bütün cinîyon dinya d en cinîya efdal Hezretî Fatîme tu Zehra radîyallahu teala anha, salawatullahî aleyha. Seyda Mela Xelîl in von von, ji hindê zinan, ji hindê jinan Fatîme pê veda von. Mon bütün cînon id en cinîya efdel, en cinîya nizdî Allah ya, Hezretî Fatîmetü Zehra û yê pê hema ma yê Xedîcetul Kubra ya. Îtîqad ma ino. Resulullah aleyhissalatu vesselam wexto ina Fatîmetü Zehra en xeyrinê bütün cinîyon dinya, wexto deya Hezretî Elî radîyallahu teala anhu, yanî cêz yê çi biwa, von yo hin yo balişna von zerrê yê çî dekerde, yo vaş, Suudî Erebîstan id est, he? Yanî telimeleyin, yanî ew qeyde yo vaş, o yo werxon, yo qesîl, yo zî yo, ma vaj yo mêsîn, yo îbrix, ehen bu. Yanî ama her ne kadar maddi olarak cêz yê ehend ib, ama degêr yê Allah het, çiqa cinî dinya d êst, ey cinîyon pîyerûn efdalêr a. Çunkî xonimê Elîyul Murteda, çunkî may Hesen û Huseynê Kerbela ya. Yanî era ina mîsal zaf hol a. Yanî huzur, huzur haw exlaq do, huzur hanuk însanîyet do. Huzur ki wexto mîyerdê cinî, mîyerdê xwu xwu ra razî. Gon binatê cinî û camîyerd de çî sir çinîyeb. Yanî her çîyin eşkere gereka yo bîn behs, yanî aw qeyde. Tinîk Mala Birhon niva, camîyerd eger şen wa vac ez a şina. Wexto eger erê ame wa telefon est, îmkon ke est. Cuwa ver îmkon çin. Wexto ona ki riayet inî heqon bikir, wellahî hem dinya cennet û hem iz axiret id şina cennet. Belê. Çunkî Resulullah aleyhissalatu vesselam, ez inî hedîs iz vaj, ma pê qapatik. Von wexto cinî, hedîs sahîh von. Cinêk wexto nimaj xwu, ponc wext nimaj xwu bikir, rocê xwu zî bigir, o namûs xwu muhafeze bikir, o riayet mîyerdê xwu bik. Allah Celle Celaluhu tira von, tira von, ti kom bêr cennet ra wazina, ew ber ra dek. Hesab bikir. Eger gerçekten yo cinêk wazina, Allah tira razî, siwê Allah Celle Celaluhu cir yo hurmet, yo îzzet bikir, vaj kerem kir, ti kom ber ra wazina? Ti bêr peyxamberon ra wazina, a kerem kir. Ti bêr salihon ra wazina, kerem kir. Ti bêr sidîqon ra wazina, kerem kir. Ti bêr şehîdon ra wazina, kerem kir. Allah bi inî şekla ya qarşılamış bikir se, wa riayet huquq mîyerdê xwu bikir, wa bî îzin mîyerdê xwu wa tuway mekir, wa mîyerdê xwu ra hes bikir, wa eynî zamande mîyerdê xwu ra wa zaf zaf tira hes bikir. Çunkî ma tekrar kên, en comîyerd hol kom, ew kê xwu r bo. Belê. Xonimê xwu r hol. En cinîya hol kom a, eya mîyerdê xwu r hol a, riayet heq huquq mîyerdê xwu kena. Hocam, ez enî tekrar bikirî. Pê enî ma sohbet xwu biqedin, ena qal ra ser, yona qal ez qayîl nîya hîn ma vaj. Belê, zaf weş, belê, ina se nukte, en cinîya hol kum a, cinîya gi cumîyerd xwu r hol o. En cumîyerd hol zî, o cumîyerd gu cinîyê xwu r hol o. Belê, belê. Belê, şubhe çin îtya, huzur. Belê, belê. Belê. Keke Süleyman, ina yo cumle ma tu ra biger, uca ra pê ma bername qefenê. Ela wela hocam, ayak şima vata xwu ra hîn, qisey şima ser hîn çita vaj, eyb. Şima xwu ra gereken her çî vat. Wela ez zey şima, ez vuna wa her kes cinê xwu ra hes bik, cinê xwu ra wa hes bik, wa mutlu b, wa yo bînun ir wa saygılı b. Eg yo bînun saygılı bîse, mutlaka o zewac hetun penî dewam ken. Eg wextê qerî qelebalix viraşte, wela o zewac ra yo xêr nîn, hiç olmazsa wa yo an eve wa çî bî. Wa cêser, wa xwu cêser fî kî yo cinîya newe wa pêdayê xwu bî. Allah, çi, çito, cinî binê cumyerdî nazaran binên otî nazik. Gereka cumyerd binêna nazik davranmış ib cînûnir. Ez otî vana. Çünkü cîn itibariyle zê cumyerd nîya ki cumyerd binê qaba, cînî nazik a. Gereka cumyerd binêna naz cînûn xwu bûnc. Eg wextik nazî onsa, mutlaka zewac zotî dewam ken. Eg nîonsa, pelîyê çurik a. Ez şima pîyorin dir silmûn xwu erşawena, ay gê ma gueşdarî ken, yînî rê silmûn xwu erşawena. Şewê şima pîyorin weş ib, sohbet şima zaf ol ib, şima pîyorin rê zaf zaf teşekkür kena. Xatir. Sarî çimû ser ome, kekê Süleyman, Ustaz Burhanettin Dağ, sarî çimû ser ome, Seyda Ustaz Mala Nurettin, sarî çimû ser ome, weş yo sohbet ma viraşt, ma tira îstîfade ke. Temaşekarû ma rê pîyorin rê ma teşekkür ken. Xaseten aynig ma rê mesaj nuşt, ay zaf weş mesaj nuştî, hemî zî belê, Halil Babur mesaja peyînî yi nuşta, von Almanya Hamburg'dan sevgiler. Halil Babur, baş göz üstüne, selametle, baş göz üstüne. İlhami Çağrı Tekin, aleyküm selam. Şewê şima pîyorin weş ib von, sarî çimû ser. Belê, bername xwu ma îtya pê kekê Süleyman mewzîka Hezretî Hüseyin va, Hezretî Hüseyin kî vaj, Kerbela kî nivaj, kêm mûnena, nîmcet mûnena. Ma zî îtya ra vûn, belê, Îmam Hüseyin, Kerbela ma vûn. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Aleyküm selam. Îmom Huseyn. Îmom Huseyn qiyûm kerd, zalimûn ir minet nikerd. Qiyûm Huseyn yin ir bi derd, şehîd ummet Îmom Huseyn. Huseyn ûme Kerbela, ummet ir bi sey yo çila, dinya ra nûr yi bi vila, şehîd ummet Îmom Huseyn. Mel'ûn fasiq rezîl Yezîd, erşawit yo zalim şedîd, fêrm peyxambêr ma kerd şehîd, şehîd ummet Îmom Huseyn. Cîgerpare ummetê ma, birê Zeyneb laj Fatima, yîr hem erd hem ezmon berma, şehîd ummet Îmom Huseyn. Bîbextû dor vêr yi guret, însûnatê rî erdûd ruet, çengêk awîz yîr kerd hesret, şehîd ummet Îmom Huseyn. Huseyn Kerbelad kişya, gunê ewlad Elî rişya, estunê kê ummet ricya, şehîd ummet Îmom Huseyn. Hewaro, hewaro, hewar, gunê laj şêr Allay bî war, ummet bî bîkes û bîwar, şehîd ummet Îmom Huseyn. 10 Muherrem, ruêj Aşura, zulm bi sê adir vara, ena bîkesê zaf zuara, şehîd ummet Îmom Huseyn. Ummet Huseynîr bermena, ehlî beytîr dua kena, Yezîdîr lanet wunena, şehîd ummet Îmom Huseyn. Feqîr ho naleno nusen, eşq Huseyn qelb xud rêsen, Bel'emû ra hesab persen, roşnê çimû ummetê ma, şehîd ummet Îmom Huseyn, şehîd ummet Îmom Huseyn.